Anda yessaweḍ le mercato useggas-akini, donc unebdu-yakini, neɣ le mercato estival di terbaɛt n la JSK? Mazal atan yeḥbes ɣer tesɛa yemyuraren i d-tewwi terbaɛt n la JSK. Ma tebɣam ad ten-id-nesmekti, Gaya Merbaḥ d amezwaru, sin ɣer-s Muḥemmed Amin Madani, sin ɣer-s Leḥmari Ayman Ɛebdelɛaziz, sin ɣer-s wis rebɛa d Kanouté Sadio, d aberrani, bien sûr, c'est un Malien. Muḥemmed Rida Ḥamidi, d wis xemsa i d-tewwi terbaɛt n la JSK. Idir Muqeddem, d wis setta, officiel wikini, officiellement engagé à la JSK. Donc, Idir Muqeddem, enfin, annoncé par la JSK, mazal tura l'engagement au niveau de la ligue, bien sûr, mbeɛd ara d-ibin. Lounes Aǧuṭ, diɣenni, il est engagé, neɣ recruté à la JSK, en attendant, bien sûr, ar zdat. Rnu-yas Babacar Sarr akked Cekkal Ɛeffaf Ḥaǧi. Wikini, officiellement, donc, i ten-id-annoncé terbaɛt n la JSK, tesɛa yemyuraren i d-annoncé, tewwi-ten-id terbaɛt n la JSK. D acu, yella lhedra ɣef sin iberraniyen, mazal ur d-iban ara ɣer wanda i tessaweḍ lḥala-nsen, yella lehdur di les réseaux, di la presse en général. Wikini, bien sûr, amezwaru d Walter Boualaya, qqaren-ak wakini dayen yestenya un pré-contrat neɣ un contrat électronique, en attendant ad d-yaweḍ ar Lezzayer. Ṣṣbeḥ-akini yeffeɣ-d yiwen n lexbar, qqaren belli ad yili ikcem-d ar tmurt n Lezzayer, yesɛa un problème de visa, apparemment ikcem-d wakini, tamurt-is le Congo neɣ la Zambie en même temps, c'est une double nationalité, c'est un avant-centre, nnan-ak d lɛali-t, ma ikcem-d, yurar di la JSK, d lɛali-t, aṭas n trebbuyaɛ i d-wi yelɛeb, yelɛeb d Lahli, Lqadisiya, Nnehḍa, ẓriɣ ma d tagi n Lmerruk neɣ anta nniḍen, mais 14 juillet d asawen ur yesɛi ara tarbaɛt, donc il est libre bac ad d-ikcem. Amyurar wis sin i tettraǧu terbaɛt la JSK, ɛla ḥsab kra ussan i d-iffɣen, mazal il n'est pas recruté officiellement, ur t-id-nnan ara, wakini Djibril Ouattara, wakini le Burkina Faso, yesɛa 24 iseggasen di leɛmer-is, c'est un avant-centre, d lɛali-t diɣenni, meɛna mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib, ma ikcem-d neɣ iḍelli, llan kra isallen i d-yeffɣen i d-yennan belli Djibril Ouattara yewweḍ-d ar Lezzayer, yerza ar Ɛin Benyan, anda tella, anda tettheggi terbaɛt n la JSK stage-ines wis sin, ara idumen arma d 12 ɣuct. Donc, yerza ar dinna bac ad yesɛeddi contrôle médical, umbeɛd ad annonsin imahat le contrat-ines. Ad smektiɣ kan le recrutement des étrangers, mačči des Africains, akken t-id-nniɣ la dernière fois. Les étrangers en général, imi ara d-recruter terbaɛt tura, mačči am zik. Ṣṣeɛb lḥala abrid akini la FAF, imi tserreḥ i trebbuyaɛ ad d-awint azal n xemsa yemyuraren. Zemrent ad d-awint alamma d xemsa yemyuraren. D acu kan, ilaq imyuraren akini au moins ad d-ikini xemsa les matchs officiels i tmurt-nsen, c'est-à-dire c'est des internationaux, au moins leɛben xemsa les matchs officiels. U tis snat, ilaq ad sɛun 30 iseggasen di leɛmer-nsen maximum. Ilaq ad ilin meẓẓiyit cwiya. U ayen diɣen ara yesxelɛen les trésoriers n trebbuyaɛ, d akken ilaq ad heggin une caution, une caution n 12 n wagguren n lexlaṣ ad tt-sersen, donc au niveau de la FAF, la caution akini, c'est-à-dire d agaji, azal ara yettwaxelleṣ umyurar 12 wagguren, ilaq ad ten-heggin, ad ten-sersen au niveau de la FAF, ad ten-id-récupérer mbeɛd ma iruḥ le joueur-nni, ad iruḥ ma mruḍan, ma yella yella-d xilaf-nneɣ, d idrimen akini i s ara ttwaxellaṣen. Donc, ilaq ad yesɛu diɣen umyurar un permis de travail et un dossier médical. Donc, lmeɛna-s, ad teṣɛeb teswiɛt, JSK ma terna-d sin imyuraren akka i d-nniɣ akka, Djibril Ouattara akked Walter Boualia, ad tessiweḍ, ma nerna-yasen diɣenni, amek i s-qqaren, ma nerna-yas Matuti, mazal-it ur iruḥ ara. Matuti, anwa nniḍen, yella diɣen umyurar nniḍen, donc, tessaweḍ xemsa. Donc, ma yella ttwaxellaṣen, ad s-nini, 400 melyun neɣ 500 melyun, ilaq ad theggi azal n 30 imelyaren, gar 20 ar 30 imelyaren n centimes, bien sûr, ad ten-tesres au niveau de la ligue. Voilà, ixaṭer kul yiwen, kul amyurar, ma ulac gar 5 ar 6 imelyaren ara sersen, ad s-nini gar 4 ar 6 imelyaren maximum, ma yella 500 millions le salaire d'un joueur, ça veut dire, ḥseb, ad s-nini gar 18 ar 30 imelyaren ara sersen comme, donc, ad ten-sersen comme caution i les joueurs akini, bac akini azekka ur d-yettili ara lxilaf, xaṭer acḥal d abrid tarbaɛt ad d-tawi amyurar, umbeɛd ur ttxelliṣ ara, ad iruḥ ur ttxelliṣ ara, umbeɛd d la FAF i yettxelliṣen daymen les frais akini, ttuɣalen umbeɛd si d, amek i s-qqaren, c'est des dettes i sɛun les clubs akini, ay ma xelṣ-iten mbeɛd ar zdat, ticki d iberraniyen tettxelliṣ la FAF, bien sûr, ticki d wid yellan daki Lezzayer, ilaq ad ten-txelleṣ terbaɛt i t'engagé. Donc, le jeu est serré tikkelt akini, ɣef wayakini, donc, aseggas akini, ad teṣɛeb lḥala deg wayen yeɛnan le recrutement des étrangers, iberraniyen, mačči les Africains kan, akk les étrangers, hein. Abrid iɛeddan nniɣ-d les Africains, le recrutement des Africains, pas nécessairement les Africains, les étrangers en général, ilaq une caution, une caution useggas n lexlaṣ. Aseggas n lexlaṣ ilaq ad ten-heggin de côté, akkagi ad ttwaxlaṣen les joueurs-nni, ma yella azekka bɣan ad ruḥen neɣ s widak i s ara ttwaxlaṣen. Mačči awi-d ajewwir, mbeɛd ad ḥeṣlen, sellkewt-aɣ, sellkewt-aɣ, ma ulac la FIFA tezmer ad d-tessufeɣ des sanctions, ad tkellef kter n wayen yuqmen, kter n wayen ilaqen. C'est-à-dire, tuxelṣin ad ttwaxlaṣen, mais en même temps ad uqmen, ad rnun lexṭiya en plus. Donc, voilà, donc, d acu ara d-iniɣ. Pour le moment, ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib belli Walter Boualia akked Djibril Ouattara, belli ils sont engagés. Pour le moment, donc, la JSK tesɛa Mamadou Traoré, Matuti, wikini sin les joueurs déjà llan, wiki llan. Rnan-d ɣur-sen Sadio Sané akked Babacar Sarr, wikini tanonsi-ten-id la JSK. Donc ça fait quatre. Tura, ma yella bɣan ad rnun Walter Boualia akked Djibril Ouattara, ilaq ya Matuti Traoré, ya Madou Traoré, ya d Matuti, ilaq yiwen deg-sen ad as-serrḥen. Xaṭer pas plus de cinq joueurs i tezmer la JSK ad ten-id-tawi. Donc, voilà. Pour le moment, nniɣ-awen, Walter Boualia akked Djibril Ouattara, ur t-id-annonce ara la JSK s wudem unṣib. D lehdur kan sur internet, qqaren belli l'option elle est prise, d lɛali-ten les joueurs akini ad ten-id-awin, meɛna pour le moment mazal ur d-iban ara. Ma tebɣam kan ad wen-id-awiɣ awal ɣef Walter Boualia yakini, yesɛa 29 iseggasen di leɛmer-is, ur yesɛi ara tarbaɛt akka actuellement. Donc, yurar aṭas n trebbuyaɛ, L'Ahli, Lqadiciya, L'Ahli une autre fois, Nnehḍa, ur ẓriɣ ma Nnehḍa Berkan neɣ anta, d'après akken t-id-ufiɣ. Ma d Djibril Ouattara, netta yesɛa 24 iseggasen di leɛmer-is, tmurt n Burkina, yetturar mliḥ i l'équipe nationale-nsen, yewwi-d 14 les buts, c'est un avant-centre, d lɛali-t, donc, nniqal yetturar RS Berkane, taggara ifuk le prêt, c'est un prêt i s-yetturar RS Berkane, tura, bien sûr, yeḥbes au niveau de RS Berkane. Donc c'est pour ça tezmer ad tt-id-tawi la JSK. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ ɣef le mercato. Le mercato, encore une fois, ma tebɣam ad d-iniɣ les résiliations, anwi iruḥen akkit, Raḥmani Cemseddin, Mwaki Dadi Ḥusin iruḥ, Rida Bumecra iruḥ, diɣenni Suyad Badreddin dayen iruḥ, Usama Geṭṭal iruḥ, Fayq Ɛemran iruḥ, Fuad Zegrar iruḥ, Rafiq Mendes iruḥ. Wik akk ruḥen, mazal llan wiyiḍ, ils sont en négociation d terbaɛt n la JSK bac ad ruḥen, mais pour le moment mazal ur d-iban ara ma ssawḍen msefhamen yid-sen neɣ xaṭi. Donc, pour le moment, rien n'est clair. Ma yeffeɣ-d kra, bien sûr, ad as-id-nawi sans problème. Aql-aɣ i wayakini, i nettazzal dakini, ass-akini d ass n lǧemɛa, yeḥma lḥal dakini. Voilà, d aya ara wen-id-iniɣ ɣef ayen yeɛnan le mercato. Nettkemmil di leqdic-nneɣ. Ma tebɣam ad tessiwlem, tettawim Viber à 07 72 13 88 88. Ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef, amek i s-qqaren, le 78, 60, amulli wis 78. Amulli wis 78, ideg i d-tennulfa terbaɛt ilemẓiyen n Nadal n Leqbayel. Tanemmirt-nwen.